Lokatorka sprowadziła się do bloku. Niech cholera weźmie takie lokatorki. Gdzie pracuje? Tego ja dokładnie nie wiem. Ale wolne ma weekendy, piątki, wtorki. Wtedy kładzie na balkonie swoje ciało stara brukwa. A udaje, że dziewczynka. Jakby tego jeszcze było jej za mało, bierze szklankę i przez rurkę sączy drinka. Mój w te wolne dni, jej wolne oczywiście, występuje za mnie w roli gospodarza. Lecz nie sprząta, ale wzrokiem swym pożera ciało, które lokatorka ta łobnarza. Pod balkonem, jak słup soli, florek sterczy. Miepła stoi, a robota cała leży. W oknach baby zacierają tłuste rączki, a on szczerzy do niej zęby. O tak, szczerzy. Głupio było być tak plotką na widelcu. Lecz od czego mądra głowa jest na karku? Poszło w eter, że balkony ledwo wiszą. Uwierzyła. Teraz przysiaduje w parku. A Flórkowi powiedziałam prawdę szczerą, że się przecież za drobnostki nie obrażam i że jeśli jego ego tego pragnie, dość chętnie mu po pracy poobnażam. No to Florek się tak lekko. Tu zamiata, kosi, sprząta i nieważne, czy to weekend, piątek, wtorek, a gdy wraca, gdy ogarni 5 posesji, to już taki wieczorami jest zmęczony, że to jego, proszę się Boże, spracowane, chude ego już niczego nie potrafi chcieć od żony. Teraz myślę, skąd odmiana taka wielka? Czy to może ta z balkonu, lokatorka z zaklęciami, spojrzeniami? Czy czarami odmieniła mego leniwego Florka? Lecz lenistwo zeszło całkiem na złą drogę, dotykając mojej delikatnej sfery. Za tę pomoc życzę, by tej babie w obnażone piersi wkręcili wardery.